Haimena je tingchua ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum. I Awang Riame ne namai kapaîkeu hezie 9 kum 2022, dam mai tingchua gu Zeme News ma nsa, Zeme kuane haimena hangge lia gai de ra de lei. Ukraineme hangge USme ne Russiame je hereitew ra hangge zai penui kanangnangme ge gimi crore ramme teitatew ra hangge lui ra zai airunne mak ze penui ketew sak nangme ge lui ze tew rabe hangge Ukraineme hangge USme ne penui gu dollar gene 1 billion dollar rangkâng pei dai gu lei ze samhat kai de lei ze kacheu lei. Zai chirunne mak ze USme ne Ukraineme hangge 1 billion rangkâng dollar ze langpatbe mai dezaine penui hangge gimi hereibe crore kedeu kedeu kabe long range weapon ze du lang gai gu lei zeu, zai armor medical transport zai reheu ramme du lang gai gu lei ze kacheu, zai penui teitatew ra hangge zai penui tanrui ra hangge zai sipaime ramme Russiame je hereitew ra hangge gari du kechum lang gai gu lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne Ukrainian kedei ge kena keu hezie 24 ge hereigeube gene chu ze USme ne Ukraineme hangge kangngabe gimi crore ramme zai gari ramme zai missile, rocket aibe ramme sau ze rangkâng peichang dibe chuna US gu dollar gene 8.8 billion dollar peichang de lei ze kacheu lei. Zai North Korea kedei gu leader zai President Kim Jong Un ne sa ze Russiame hangge zai Russiame je nga ra hangge North Koreame gu sipaime lak 1 ria Ukrainian kedei ge hereitew ra hangge langpat kai gu de lei ze kacheu lei. Zai Russiame gu television news channel gene sa ze sam peichi gai dai ze Russia Ukraine hereitew ze bambe ting ge Western Allianceme ne Ukraineme hangge hereimerua ramme nga ze bambe ziegene North Korea leader President Kim Jong Un ne Russia President Vladimir Putin je nga ra hangge pe gu sipai North Koreame gu sipai lak 1 ria volunteer ze lang gai gu lei ze sa de lei. Kane KCNA lam ge â langpat gai rabe tingnai mikpui ze â mâ du sam ze chî mak rei lei ze kacheu lei. Zai Russiame na Ukraineme hereitewbe keu ze keu mengeu hangchang ze bambe gu ma nsa ge â ma nsa gechâm châm ze bam de lei. Russiame ne sa ze penui gu sipai Ukraine kedei ge hereitew ra geube gene chai dibe ze 50,000 runne rei lei ze acheu. Kagene Ukraineme ne sa dai dega Russiame gu sipaime Ukraine kedei ge hereitew ra geube gene Ukraine sipaime ramme ne tewchat nibe ze 40,000 peirei de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Korotchenko ne North Koreame gu report ze hegui lak sang ze ndai ting gene penui gu sipai ze langpat ku mei kacheube ze chuna hegui lak sang ze lamui lei ze sa lei. Zai anui haimena ne chi gai ra hangge i lei North Koreame nai Russiame ze North Korea gu leader zai President Kim Jong Un pau ting gene du penui kangtew zai desei ze zai penui kage relationship bam ze bam di kau de lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne Ukraine kedei hereitew geu zai kedei su geube ge USme ne Ukraineme je nga zai rangkâng ramme zai herei crore ramme nga ze bambeibe ziegene North Koreame United States Americame je penui ning ga kakesang de lei ze kacheu lei. Zai penui North Korea, Moscow, Russiame je support tew zai nga ze bam de lei ze kacheu lei. Zai Russia country gu President Vladimir gu sipaime ramme Ukraine kedei ge hereitew ra geube ge keu mengeu chang gai dege Russia gu sipaime ramme gekie ze Ukraine kedei gene penui keringbe ga gai kam gai dibe ziegene North Korea gu President Kim Jong Un ne Donetsk People Republic, DNR benai Luhansk People Republic, LNR ze independence du support tew de lei ze kacheu lei. Mâ ge ze mau mak ze North Koreame ne Russiame je nga ze penui gu sipaime ramme volunteer lak 1 lang gai lei dizai na chuna hereitew ze bambe gene kahelumbe ze dibibi ze pe ra hangge du nnum gai de lei ze kacheu lei. Zai henai kum kum 2022 Commonwealth Game kantabe ge Indiame mpuimi cricket kantabe ge Australiame je nta lu ze final gene duilak ti de lei ze kacheu lei. Zai mpuimi gu Commonwealth Game kum 2022 gu ge cricket kantabe ge Australiame nai Indiame kantabe ge Indiame Australiame je run 9 gene duilak di de lei ze kacheu lei. Zai Australiame nai Indiame final kantabe ge over 20 ge Australiame ne run score tew gaibe ze pelane 161 run score tew gai zai mina hang 8 out de lei ze kacheu lei. Zai Indiame ne Australiame je kanggibe ge over 20 ge pelane run score tew gaibe ze 152 runne score tew gai ta de lei ze kacheu lei. Zai India women cricket team gu captain Harmanpreet ne du final match ge ball 43 ge run 65 runne score tew gai ta lei ze kacheu lei. Australiame ne henai kum kum 2022 Commonwealth Game Women Cricket ge Indiame je run 9 gene dui lu ze gold medal pa ni de lei ze sa lei. Zai henai kum kum 2022 Commonwealth Game kantabe ge Australiame ne medal ze ngau ngkie lang lei ze kacheu lei. Australiame ne medal ngaube ge gold medal ngaube mina hang 59me ngau lei, zai silver medal ge mina hang 46me ngau zai bronze medal ge mina hang 50me ngau pelane Australia ge medal ngaume mina hang 155me ngau de lei ze kacheu lei. Zai pakenabe ge Englandme, England ge gold medal ngaume mina hang 50, zai silver medal ngaume mina hang 52, zai bronze medal ngaume mina hang 46 pelane 148me medal ngau de lei ze kacheu lei. Zai pakechum ge Canada, Canada ge mina hang 22me gold medal ngau, zai silver medal ge mina hang 29 ngau, zai bronze medal ge mina hang 33 ngau zai pelane Canada country ge medal ngaube ze mina hang 84me ngau de lei ze kacheu lei. Zai pamdaibe ge New Zealand, New Zealand ge gold medal ngaume mina hang 17, zai silver medal ngaume mina hang 12, zai bronze medal ngaume mina hang 15 pelane mina hang 44me ngau de lei ze kacheu lei. Zai Indiame, Indiame gold medal ngaume mina hang 13, zai silver medal ngaume mina hang 21, zai bronze medal ngaume mina hang 16 pelane India ge medal ngaume mina hang 40me ngau de lei ze kacheu lei. Zai aipau update ze nzenai kepaîkeu hezie 8 kum 2022 hemamai gu update de lei. Chuna riachangbe henai kum kum 2022 gu Commonwealth Game ze ntate ze lamui de lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Zai Afghanistan country capital city Kabul ge ndanai kepaîkeu hezie 6 kum 2022 kam mai ge militant hênamkiangname ne bomb kai bei ze bomb puakbe ze mina hang tesatme civilianme chai di de lei ze acheu, zai mina hang 22me kahezam lei ze kacheu lei. Zai Afghanistan capital city Kabul gu officialme ne sa ze chige kahezam leine ze chuna reheuki ge teiwang ai lu ze penui ze teleu ze lamui lei ze kacheu lei. Zai chige bomb puakbe bam ze Afghanistan Western District Muslimme hezenme nai'nsangne wang ze hedau ze bambe bam gene bomb ze puakbe lei ze kacheu lei. Zai henai kum kum 2022 Commonwealth Game Indiame ’mpeumi gu hockey kantabe ge Australiame nai final ge ’nta lu ze 0-7 gene Indiame duilak ti de lei ze kacheu lei. Australiame ne henai kum kum 2022 Commonwealth Game men hockey kantabe ge gold medal de ngau di de lei. Zai Indiame ne third position ge silver medal ngau gai ta de lei ze kacheu lei. Zai North East State Manipur ge All Tribal Student Union Manipur, ATSUM gu leader mina hang mengeume je policeme ne kepaîkeu hezie 2 mai ge nimnime bau du ze chuna ’mpat kai dai ne lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge All Tribal Student Union Manipur, ATSUMme ne aime bau mina hang mengeu student gu leader mina hang mengeume je ’mpat kai ra hang ziegene rally bam ze penui ne desiebe rally bam ze policeme nai ’nggi hegei ze policeme je tew hezam zai publicme gu property ramme zai gari ramme tuâ ze bam beibe ziegene Manipur State ge hezie mengeu ne hangge internet ze shutdown tew ni lei ze kacheu lei. Aigene namai kepaîkeu hezie 9 kum 2022 dam mai tingchu gu Zeme ma ’nsa luai gai de lei. Pie gai nime zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.